kaphung tampak khayi kongna. Khalei manglā kapai, khalei manglā kapai. Ngaolu ringkaphā laa sāda. Okathuili chingri haira miyur saikorali. Okathuili chingri haira miyur saikorali. Malung khanim leishi kathang. Malung khanim leishi kathang. Awungana panda, awungana panda. Ringphai, ringphai mashimānda. Okathuili ringphāranu. Katang mavailākla. Awui kathar khamashungla. Tekhamatei wukta saikorana theida. Ringphai mashimānda. Tangkhul Society Itanagarwui Advent Christmas li rāzangkahaiya mipā saikorali Khristawui mingli salām midalei. To all my non-Tangkhul friends, we welcome you all in the name of our Lord Jesus Christ to our first Advent Christmas of Tangkhul Society Itanagar. Ithumwui program hi maran maran haophokpai phai vang sāusa. Arui Advent Christmas kaji hi nathum ithum saikorana theilei, kathāda hāngngailuishitei, akhada remind sāngailuishitei, Advent Christmas kaji hiva. Advent kaji hi Latin wui word, Latin wui tui eina khuishoka Adventus kajina, which means coming or arrival kajina. Rārāda khalei, kala rānganai mamānda khalei kaji atam hili, ithum saikorali Advent Christmas hina theilāk eina khi machukkhui ngasaklei yang, khikha sāngasaklei yang jiakha ithum khalattali, ithumwui manglārin, phasārin, apong aning anung saikora prepare sākakhuiya, Kasā Akhava Varivara ithumli huikhamiya Kasā Akhava Varivara chi ithumwui morei vang okathuili rāpharāmikida leida khaleiya, Kasā Akhava Varivara rāda khalei chi ithum saikorana prepare sālaga hāngkakhuiya atam sāya. Chieina archu rāzangkahai, rākazipkahai Tangkhulnao saikora kala ithum mipā saikorala arui atam tharan remind sāluishinsāngai. Tangkhul Society Itanagarwui Advent Christmas li rāzangkakhui eina, rāmayonkakhui eina, hili sharuk rākakhui eina ithum saikorala prepare sāzakzakla rārāda khalei zingkum 2024 wui Christmas hiva ithum manglā rāphasāla saikora prepare sālaga vāzangkakhuiya atam pungching sālāksa kaji chi hāngngailuishitei. Ithumna haophok laa sāda KKL number li yarui saikorana ningkha 226 chi sāngarumsei, chili haophoksei hai, Mister Wongamwuina ana rākhuimina. Awunga kapharāwui okathui chingri hairanu. Vareli ngarumhaoda miyur hupta ringphālu. Khayuiyawui laa sāserlu. Ui, saikorali chishaklu. Bethlehemwui kapharā, Bethlehemli kapharā. Chingri kahai awunga. Tekhamatei awunga. Kazingna masot chikha. Makashimān Proholi. Mafu kathuibingna pharai. Ringramli leida khalei saikora, saikora, ithumna lamchin sākahai ithumna Christmas, Proho Vareli, Vareli, Proho nana ithum khangasak chi, ithum saikorali sangkat shok, lamchin kok, sangsak, Proho Varena maphok, ithumli matamkhamiya Jishu Khristana ningshi, ningsoda sāsā. Amen. We have a special dance from Nyishi Zion Mission School, Doimukh, Nyishi for a cultural dance. I give them to them. Thākha eina ithumli sāmikahai vang ningshilāk haira. Arui dance group hi, ishi Sir Shang Angkang, awui school wui eina ni, Zion Mission School Doimukh li ni, awui school li tamnaobingna sāzaida khalei ni. Ningshilāk haira, thākha eina sāsai mira chiwui vang ningshi kachungkha phongshok luishitda. Arui ithumna sāmei kaji thei ngasoda welcome address chi Sir Prem Shimrahwui eina nana atam khuimiranu. Zakmai kachithei kajina program li, kha ishina program akha ngarumsangngaidalei, welcome address. Ishi TSI, Tangkhul Society Itanagar va khangachāna welcome address mangavāmana. Kha ajakumva ringphānaoda, ai welcome address ngarumsanghaosa. Ajakum hi ithumwui chak khangainaola zanghao, leishi khangainaobingla zanghao, chihaokida, ringphānaokida, ai welcome address hi mise. Kala welcome address wui ningaina leikashi proposal laga sāsa. Chiwui advantage eina nganingda khaleina. Chieina welcome speech hi maleimasuimada, kathāda welcome sākhuisi khala chila matheimana. Khare sāda, Sir Ashang, ishiwui secretary, akhashida kharāmilu, ina chairman sādalei TSI, ana secretary sādalei, ishi Itanagarli, akhoshimei kajibing, teomei kajibingli, chairman secretary sāphungra jihaoda, inina sādalei, ali Ashang Anga. Ili Prehim Shimrah hoye. Arui nishinaobingna dance kasā chili awui naongalāvala zangda khaleina. Thuihaira aja chitheimisa jina. Yo, ningshihaira. Ajawui program hili rāzangmikahaiya ngasotnao saikorali TSI wui mathun eina welcome sāserdalei. Program hi haophokthang, plan semphokthang, ngarānphokthang eina haophoklaga aja rāshungda ithumli kasā Akhava Varena tacham taram eina ngachonmihaokida program hi ungshung ngasakdalei. Kasā Akhava Vare tarākha ningshi. Arui program hi TSI mangna program organize kasā maningmana. This program is organized by TSI in collaboration with AG Itanagar Department. AG Department pāshi, azak matheilākmana se, lipamli kampamli khala. Ini shina ngarumlaga program hi singkakāna. Arui, hunkhamanglala, Ukhrul shongwui eina rāda khalei ithumwui leikashinaobing. Ashi 13 rāngarummidalei, tarākha ningshi. Ishi Tangkhulnao hi machungmana. Family hi mathālāk eina family pamda khalei hi around 15 to 16 na. Kala family sālala single eina pamda khalei hi zanglaga, ngarumlaga 21, 22 pamda khaleina, mathālāk eina station maleimana kaikhava. Chieina, cho, aja program hiya, ishi kaphao artist bing, ishi Tangkhulnaobing rāra kho, chieina rāngarummiselu jihaoda, Ziro shongwui einala, Tezpur wui einala rāngarummidalei. Chieina, ajava welcome kasā hi, khangateili masāmara. Itanagarli, Arunachalli pamda khalei ithum saikorawui mathun eina, Manipur shongwui eina rāda khalei athumli welcome sākhuira. Chieina, atam zanglala, nathumwui zakmaila theingaidalei. Ithumwui movie va nathumwui katonga yangkup kahaina nathumwui movie. Aja reality eina face to face samkaphang hi ringphānai. Akhashida nashi katongana hili kakāng nganingmilu. Katongana, ishiwui leikashiwui proposal hi hili singkara. Cho, saikorana pāng khemisa. Nathumli samkaphang ringkaphā, program hili rākhangarumwui ringkaphā sāda, kala ithumwui leikashiwui zakmai kala pāngran kasā sāda kateonao gift Once upon a time, Itanagarli rāzanga kajiwui memory teolāk kahai muffler, nishiwuina, nishiwui, ithum nishili okthuihaokida, nishiwui muffler hi chatnālāka, hi avuvu kakhuimilu. Ishiwui first chairman, TSI wui first chairman, Amei Hornangna teokha pāngrānli khamihaoranu. Amei Hornang. Shanaobingli, arambashiwui bag nao, kala mayarnaobingli muffler. Nathumli samkaphangwui lungda phāsāda, hi teolāk sālala, ithumwui wuklung eina khamina, thāda nana. Let me say, let me say. Ithum atam zanglala, athumwui amingva hili zangsirhaira kha kachipāna kachipā makathei kazangda lei chieina, nathumwui aming mang chila, sāpai kakhula kahāngmilākla jo. Mai, hāngmamānda, thāda. Iwui ming Kapangsing hoiya, i Sinaiteywui einana, ziknaida Tangkhulnao mangrimra da hi zang. Iwui ming Mashungam hoiya, ila Sinakeitheiwui eina. Ili khavang pam mahung, lumashan kathei yarshola theira. Sinakeitheiwui eina. Ili Zion hoiya, Sinakeitheiwui eina. Ina Wungripam Zimik, Sinakeithei pamma. Hello, iwui ming Nimshimpi Muivah, ila Sinakeithei pamma. Thank you. Ina Sinakeithei pamma, ina Timi Lunghar. Ina Sona Yangshimtu, ila Sinakeitheiwui eina. Iwui ming Wormathing Ruivah, ila Sinakeitheiwui eina. Iwui mingna Training Rungsung, ila Sinakeitheiwui eina. Iwui mingna Chanting Loma, Sinakeitheiwui eina. Iwui mingna Yaruingam Kashung, ila Sinakeitheiwui eina. Iwui mingna Rio Varam, iva Hakha. Welcome speech hi khangateiliva tangai sāsei, ara ningkashi shong teokha atam kakhuihaoga. Arui program hili matuimiki kaji Madam John, awui kasak kachungkha leilala, cho ishiwui Advent Christmas hiliva nana paokaphā hi ishiwui vang kakhuirāmilāklu cho da request kasā atamli, anala mathānda thuka da cho sāmiki da mayāmi. Ishi Itanagarli preinaowui ngachaili rāmeikap kaji akhana. Arui Karsingsa-li school sholaga pamda lei. Ishānila ishānilāka. Anao ngalāva kharali ina khuipa pamma. Madam li kachungkha DSI wui mathun sāda ningshimida lei. Cho ningkashiwui pāngran ishi thokhuimilu cho. Arui Madam, kami jo. Ishiwui secretary, Sir Shang. Sir Shangna, nang sang. Hi khamaningmana. Ithumwui wuklungna, ningkashina, thotmei khada lei ko. Ithumli hithāda ringphālāk eina pamngasakda khalei, apam chikāmida khalei, Sir Jacob, ishi ITBP hiwui commandant na. Ana mathānda thup, ayo, ishi Tangkhulnaowui vangna jiakha, ina apam hi chikāmida. Laolāk eina, awui shipaibinglila chosanglaga, ithum makhara katonga china khangkhuilaga hi mathālāk eina sāmikahaina. Ishi Tangkhulnaobingwui vangva beyond capacity. Ishina hithāda sāraki kaji pangshap maleimana. Hi ojā khaleiwui vang, ithumna hithāda sākashapna. Kala apreiva Madam Yumiwon, talent leilāk kahai shanaona kaji aja kachungkhana phongshok haira. Malokhuimana, ready-made malokhuilākmana. Ana vākhuilaga awui pāngthem, ana semkhuiserlaga ishi ngalānaobingna ngachonlaga hithāda rākashokna. Tarākha ningshi, ithum aja lumlāk eina hithāda pamda khalei hi, ashi preigaharwui manga einana. Ningshilāk haira, Sir eina Madam li, kala ishiwui ITBP hili, ana commandant sāda lei, ishiwui assistant commandant la Tangkhulnao papama, Ojā Ungshungmi, ashi kathum akashida khanganingkāmilu jo, pāng kathem yaosa. Sir Jacob, Madam Yumiwon, eina assistant commandant na Ungshungmi. Hina tangkahai maningmana, athum hili pamda leilaga eina tangda ithum ashili depend sāshonra. Khavāt katonga chi athumli pora. Hi akha mention masāsa jiakha regret sāhaora, HE department. Makhangarum thāda theida leikahai kha ngarumda lei. Hili aming kapikahaida khalei saikorali kachungkha ningkashimida lei matailāk eina, Sir Zingyao. Aja kumla ishili hokkahak akha sangmida ithum ringphālāk eina Advent Christmas, Christmas mayonrumai. Aja kumla hokkahak akha samphanga. Aja rāshungda hokhakmeithuida kashai aja kum, aja program hilina. Chi 230 ashina donate sāmikahaina, chimang machila. Hili ishili program ngateng eina akha, ithumli ringphāngasakra aja kumva. Ringphālāk eina Advent Christmas hi mayonrumsa jihaokida, ashina laolāk eina, mashivamlākla, ithumli donate sāmida lei. Aruila vātda khalei khikha vātkhamang kachilākla. Ishina sāmira da ithumli ninglumngasakda lei. HE wui department saikorali kachungkha ningshida lei. Ishi Tangkhulnao, Itanagar hili akhava kathāna professors kachungkha leida lei. Aramva theimaman haora, arui atam makhalei vang, i atam makhuira. Saikorali tarākha ningshi. Sir li atam khuimikahai vang kachungkha ningshira, arui ithumna masotlaa khanganā samphangsei, masotlaa hi NERIST wui katamnaobingna sāmira chieina, chieina atam khuimihaora. Christmas hi iwui vang, nawui vang khilāk khala kaji chi sharing eina ngasoda yangngarumsa, ishi mi kathumna khuimira. Khare sāda Mister Mathānmi Awungshi, kakhaneli Miss Chansing Zimik, kakathumli Mister Mashun, maron maron eina ithumna atam khuingarumsa. Shimli ungkahai thāda, ava avāli ngarumda pam thāda feel sāngasaka. Ishi achāva nearest eina katamnao kathumli zangkahaina kha, arui exam thāleingarok, Sunday li tāngarok ishi end semester exam sāngaroksa da, langzangngarok haida chi marāvai thu chini chiwui eina imangna atam khuihaora. Hili rāzangkahai khararnaobing kala shimvang eina rāda khaleibing chila, hili rāngarummida khalei, ithum lumshilao hili rāngarummida khalei chiwui vang changkhat ningshi kala ringphānai, kathemnaobingna kahāng thāda, ithum shimkhur akha sāda tradition kala routine thāda mayonrākahaiya individual akhali awui kasā khavā kala kaphaninglila tarākha impact sāi da hānga. Chiwui eina ithumna pung teiteiwui eina hili rāngarok, shimkhurli Christmas ramnao thāda mayonla shimkhurli kathāda changkhat Christmas hi shimkhurmangli kathā mayonkhala chila teitei sāra. Chiwui eina chili, "What does Christmas mean to you? What does Christmas mean to me?" kaji topic hi iwui vang thāda kashik eina share sālu kaji eina ithum teiteida kharā thāda kaphaning Christmas chiakha ningli khi rāzangkhala kaji kaphaning khangatei thāda iwui eina kayākha ngateikhala kaji i phaninga. Iva nearest hili rālaga class 10 wui eina hili rālaga arui zingkum phangā hili rāpamda iwui vang Christmas season kaji hiya, I look forward to it with excitement because iwui vangva hi Christmas season atam himang shimli unglaga shimkhurli ungrumda ina iwui otsak eina leikashi share kasā, iwui otsak eina iwuili thāda leikashi kathā share kasā, ringkaphā share kasā hiya Christmas season atam mang sāi. Chiwui eina Christmas, especially i khalatta ina introspect sākhavai iwui vangva Christmas hiya mainly sharing kasā, otsak eina shimkhurli sharing kasā kachithei atam akha sāi iwui vangva. Chieina kala, another main thing, the big part of what Christmas means to me, iwui vang hi gratitude ngasāra, ningshi khami atam season sāi. Iwui vang, Jishu, ithum ningli Christmas message hiva, ningli Christmas chiakha ngatei ngateida phaningser sālala, the main essence Christmas message hi akashon Jishu Khristana rāpharāmi, ithum vang thimikhavai rāpharāi kajiya main message hi Christmas hi chishona. Chiwui eina iwui vangva ringkaphā samphangda khalei, shimkhurli ringkaphā share sāngasakda khalei kateonao manglila leikashi hiya otsak eina chithei jihaoda kateonao manglila kachithei hiya, kateonao apong hila service akha sāda khami hi iwui vangva ningkashi, forgiveness samphanghai chiwui vang kala thāda leikashi samphangda khalei, share sāshokshapda khalei chi iwui vangva, chiwui vang ningshi sāi. Shimkhurli unglaga atam spend sāngarumhai chiwui vang, sāngasakhai chiwui vang ningshi sāi. Family, ishi family liva tradition thāda kumpeida thanrāmikahai vang or maningakha kumpeida thanrāmikahai eina kala Varivarana ithumli rāpharākhami vangda ningshi sāda Christmas ya mayonshona kha arui rarmamān experience kasāla, teimamānla ningshi chi iwui vangva kateokha expand sāmida phaptākhui samphanga. Ithum hi, I only understand the need of forgiveness when I am standing in the need of it. Yang chiwui eina iwui vangva forgiveness samkaphang hi ina kachangkhat samphanghaoda kala leikashi chi, oh ya, leishida. Varivarali question kasā atamli, why da question kasā atamli hope samkaphang atam sāhaokida iwui vangva ningshi chi meaning khangatei samphanga. It takes on another meaning. Chiwui eina arui ithumlila, hilila rāpamda khalei hila, ithum katonga leikashi share sāngarum thāda lungnaoda kapam, fellowship sāda kapam hi ithumna samphangkahai chiwui vang, Varivara rāpharāmida leikashi samphanghai, forgiveness samphanghai, lungnao thāda ringkaphā samphanghai ithum rāngarumda khalei share sākapaina da shitsanga iva. Kala iwui vangva big part of Christmas, what Christmas means to me, ina katonga phaningla iwui vang share kasā, kala ningkashi chi katonga hi ngarumhaiakha, katonga hi unglaga iwui vang receive yang Christmas ya, Varivarana Jishu Khristali okathuili rāpharākhangasak awui birthday khamayon chi ya, it's the greatest gift to humankind. Iwui vang, it's the greatest gift to me, because Jishu, Christmas khamayon ya 25th December hilāka chi record maleimana chi kha 25th December hili thāda okathui katongana mayonrumkhavai da atam sāsā, Chiwui vang eina, every day for me is a Christmas. Every day iwui vangva ningshimi khavai atam, every day iwui vangva leikashi chi samphang kahai chi share sākhavai atam sāi. Kala every day Varivarana rāpharā iwui wuklungli rāpharāmi kaji phaningkhui khangasaka atam sāi. Kala ithumna hili share sāngarumda khalei hi, ithumna Varivarana gift khuirākhami, chingri kahai leikashi, kala good news khuirākhami hiya, gift na da khuirākhami hiya ithum vang receive sākhavaina. Chieina iwui vangna, ina kahāng thāda ina share sāra jiakha iwui leikashi, kala ringkaphā chi share sāra jiakha ina accept masāla share masāpaimara. Chiwui vang eina big part for me is acceptance, receiving. Varivarana gift khami chi iwui wuklung sāmathāda receive sākhavai, accept sākhavai atamna sāi. Chiwui vang eina ithum hili pamla lumlaoda khalei, katonga hi lumlaoda khalei, ringkaphā share sāngarumda khalei hiva, ithumna Jishu Khrista rāpharākhami, awui birthday khamayon hiwui gift khuirākhami chi ringkaphā ithumna samphanghaokida share sāngarumni la khui. Jishu Khrista kachangkhat Christmas hiya lumkhalaoli himangna focus sāhaoakhava, hiva essence, kachangkhat Christmas wui essence hi shimānhaora da phaninga kha, ithumna Varivara hi, Varivara kapharā birthday, awui birthday mayonlaga birthday boy chili matheikha aremang sāhaora. Chiwui vang eina Varivara kapharā hili awui birthday hi khuilaga, awui birthday hi mayonlaga, chili ithumna extend, hili lumkhalaowui extension masāda khalei hi katonga share sāngarum hi mahomeira, ringphāmeira chi shitsanga. Chiwui vang eina ithumna apam ngateiteida rāsāi chila, shimkhur ngateiteida rāsāi chila, apam ngateiteida ungluishithaora, kala apam ngateiteida, shimkhur ngateiteida Christmas mayonluishitra. Kha aja Christmas khamayon hiya katongli Varivarana gift khami chi accept sākhuishap khavaila, chiwui vangla khangarā, Advent Christmas hi chiwui vangla khangarān sāsa, kala ngateiteida mayonsāi chila, aja rāda khalei Christmas hi sokhamiya Christmas sāseranu, ningshilāka. Miss Chansingli kachungkha ningshira ithumli. Christmas hi ina vang khikhala yang, khilākhala yang kaji phaningkakhui atam, remind sākakhui atam, kala chānsong mirin introspect sālaga, Christmas hina iwui vang khi khuirāmilakhala yang, kala ina kathāda mayonmi da phaningkakhui atam akshida samphang ngasakluishit vang ningshishira kaji hāngngailuishita. Ara ithumna ithumwui program maramran thāda kharinga tui pāmi hi Mister Techuhe Kashung, aming hi i mashungkha mamashungram theira kha ana khuimiranu, Techuhe Kashung ana khuimiranu, chiwui thili ithum saikorana pulpit theme sāda, Kaikhel number 553 sāngarumsa chiwui thili, paokaphā hi Mrs John Khamrang ana ishiwui theme li ngasunlaga The Journey of Faith, ithumwui shitkasangwui shongza kala shitkasangwui pheikar li ngasunlaga ana tamkhuimiranu. Chieina ara kharinga tui pāmi hi Mister Techuhe Kashung ana tamrākhuimiranu. Nathum tongkha ringphā khalei kashitsanga. Ina Bible text hi khani pāra. Firstly, Hebrew nao chāda tuiza shini, tharuk, sorry. Shitkasang maleila, khipānakha Vareli ningyāng maung ngasakrarmana. Vareli kharā mi chiya Vareli, Vareli kala ali kaphā mili sāmanmira kaji shitkasang leiphalungra. Secondly, Second Corinth nao akhum phangā tuiza tharuk, tuiza shini. Kaja ithumna shitkasang eina ringa, katei eina maringmana. Hebrew tuina. Saikorana pam. Varivarali seihā sāsa. Kazing ngalei kasā Akhava Varivara, Tangkhulnao Itanagarli pamda khalei ithumbingna aja Advent Christmas program sāda lei. Kala ithumwui program kajiva haokaphok eina thuilaga aja rāshungda Varivara nana thanrākhuiya ningshi. Arui atam hitharan, Proho ithumna nawui kathara tui nganāngarum Khuiphei, narao khangazanva i khikha maleimana, khangasaina. Kha bro nana hāngngasak khangai, matuingasak khangai tui chi naraowuili sangmilu, iwui khamor, malei, nana shichinmida. Matui kashok tui hi narao iwui tui mangasāla, Varewui tui ngasāda, nganākakhui ithum saikora Varewui sokhami samphangki. Nawui Manglā Kathara china mi saikorawui tungli, ithumwui alung hili rāngarummilu da Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Khikha maninglāk sālala ajawui program hili yang ili matuimi khavai thāda atam khami vang, i khalanao sika da phaning, kathāda ina sāra khala, hikathā atam hiliva matuiran khangatei kachungkha leiya da ina hānga. Latluida phaningluilaga, Varewui vang shākhi kasā hiva, okathuiwui kathem, okathuiwui thangkhamei einava masāpaimana. Chiwui vang ina ngazanlāklala Varena hithāda atam khami hili, phai thāda i seihā kasā eina ngasoda i sāka da ina mayāhaowa. Rimeithuida ina iwui sharing hi masārangakha, Itanagarli leida khalei ishi Tangkhulnaobingli ningkashi phongshokngai. Ajakum hi ishi shimkhurwui vangva haklāk kahaiva kasak rai. Hi Varena chang katamna dala hui. Kachot atam chitharan, ngakao khavai makhalei chitharan, Tangkhulnao katongana kachichāwui khaleilei chieina ngachonmi kahai, sāmi kahai katonga chi kachangkhat shimkhurna marunrarlākmara. Kha Varena nathumli somiranu, runmilākranu. Khamasai kachot atam samkaphang hitharan hili, ina ajakum theikakhui, Vareshi sālaga ithum hi ringphāshonhaiakha, sinā vālanla thāda pāngli leishonhaiakha, zākhavai mangkhavai mavātlākakha, Vareli masot kachikat chi atungli mayang mathukrarmana. Kha masaikong kahai atam chitharan, khuithuiser kahai atam chitharan, kachot maphungkharar atam chitharan, ya Vare da ngakao kajiwui ringkaphā, chiwui kathuk chi kachangkhat Jishu Khristana ithumli chi sāngasak khangai leira da haptākhui. Ningshilāka nathumli kachangkhat ningshi. Tangkhulnaowui ningkakā yang, kachot atamli thāda khāngkhui khami hi, ram ngateisālapai, shimkhur mashoksālapai, sāmilāka. Chithāchinglu, chithāchinglu, kachot atamli ngachon khami apa chili Varena maharailākmara, Varena mamalailākmara. Chi rimeithuida ina hithāda ishi makaziplākranga ajakumva. Kala chonthang Tangkhulwui worship kasā atamli i hi phasā maringphāthuda i mavāpaithu chieina, hikathā katharan thāda kakazip atamli i hāngkhuilākra, ningkashi milākra da iwui ningli thāda phaning kasā phalunga. Aja hithāda kala mahailāk eina Varena ili hithāda yarui tongwui mangāli iwui ningkashi phongshok khangasakwui vang ringphāya, ringphāya. Ajawui tuipong hila chieina topic khani kathum hi thāda ithumna choice sāya yang. Madam nana kaji pam tingaikhala da ili hāng. Kha ina phaninglaga ajakumwui lesson wui eina ina khangatei khangatei chiwui iva Bible katamnaola maningmana, i khi hāngra khala yang, matheirarmana. Kha Varena ili sāmida khalei, ajakum ina yana Varewui thāda shitkasangna da Vare leiya, Varena maharaimara, Varena ngachonmira kajiwui shitkasang china thāda chipem khami chiwui shongza chi makonglui ngasakla, aruina tangda Varena thānrā khami hi faith wui maramli i matuihaoga da ina thāda ina kapangkhuilāk chi. And a journey of faith kaji hi, hili ina matuingai. Mavāshunglapai, thāsālala iwui theikakhui yang, ina theikakhui kahai chi thāda nathum tongwui mangāli share sāngai. Shitkasang, ithum Tangkhul tuina va shitkasang jina. Then, what is faith? Shitkasang hi khili hokhala jiva, Hebrew naowui 11 wui 1 chili thālāk eina kapimihaida lei. Thālāk eina chili kapimihaida lei. Hebrew nao 11 wui 1. Mik eina matheiranglala, samphanglākra da ningnganungda chihāntit kaji hi shitkasangna. Shitkasang chi thāda chilāka. Theikahai chili kashitkasang maningla, matheilala, samphanglākra, Varena ngachonmilākra, kaphā rālākra da shitkasang chili, shitkasang kahona da Hebrew nao thālāk eina shenglāk eina hāngmihaida lei. Kala chieina ngasoda, shitkasang leihaiakha, ara chili khi eina ngasokhala ara chili, shitkasang chili ara khi ngasolaga zatkhala jiakha, obedience, kahāng khanganāva leiphalungra. Kala attitude, ithumwui ning hi negative vak maningla, optimistic, positive sālāk eina kharing chi, chili shitkasang khaleibingna chithālākki kajina. Negative leiakha ithum shitkasang kakhalat maleilui kajina. Kala kakathumali expectation beyond our suffering. Ithumwui kachot chili la kanvālaga, hai, kaphā rāra da lei. Khikha maleimana da kaphā expectation sākashap. Kathum hi elements of faith da kapihaida lei. Da hi mashunglākda lei. Ithumna shitsange jilaga, sālu kaji chi masāthu. Hithārakho jilala mashitsangnathu. Ning mawongao, kala kahāng manganāthu. Ai chi sālala shokki kaji maningmana da masāthuakha, ithum shitkasang chi mapung phāmara. Kala atam kachida shitsange jilaga negative eina leishonhaosi kajila shitkasang maningsāmara. Kala expectation ithum hi kachihān akha khaleiwui vang eina Itanagar hili kapamserda khalei. Mirin hi chili kakā, thāda ithum shimkhurwui vang lapai, thāda ringkaphā apong akha leisāra kajiwui vang eina, business kasābing lapai, ithum school kashobing lapai, or khangatei mibing lapai. Chikathā kachihān khaleiwui vang eina ithum expectation akha leilaga kāser kajina maningshi kapana. Ava ram hi railaga kapana zatngaira lei. Ngacheehaosi kaja, negative minded sāhaosi kaja, yo chili vālaga mashok kajiva, masāpai kaja jihaosi kaja, ithumli kachihān chi, shitkasang chi mapung maphāmara. Chieina kathum hiva important sālāk eina theiya ina yang, obedience, attitude, kala expectation. Chithākha ithumli shitkasang hi kachangkhat mapung phāra. Kala ina chi journey of faith hi ina kachungkha eina hāngpaiakha, Mary eina Joseph, ara Christmas la nganaihaokida, Mary eina Joseph wui khararchan eina base sālaga hāngngai. Ara ithumna Christmas mayonakha thāda cake cutting, Christmas carol, church li kālaga thāda laa sā, gift samphangrao, kayākha ringphālāk jila ithumli ya. Kachot khikha maleilāka ringphālāk eina Christmas rāhaira jiakha ithum ringphālāk eina mayona. Kha, let us look back. Ara ithumna Mary eina Joseph na haokaphok atam chili ani hi, ithumna chi ringphāda leida da ani ringphālākla? Yang, haokaphok atam chili Mary li rākazingraona rākahāng atam chi tharan chi, ai chuda ringphālāk eina thāda, ithumna chi Christmas khamayon thāda mayonlākla, mayonlākda leila? Kala Joseph shong eina phaningkhala, ali kazingraona kahāng chi tharan, awui ning chi kathāda lemraola, mayarnaobingna thukkarda theira hi yang, khamkahai ngalāva chi Manglā Katharawui nao vaihaora kho, aniva mashakzārang, mangakhomrang, kathā maraola kaji. Chieina, ajiva aniniwui mirin hi kateokha reflect sālaga, Christmas kaji hiva, Christmas rāshok ngasakda khaleipa khaniwui journey hi ithum teokha machuk ngarumsa. Hi aniwui faith eina kharāla. Yang ani khaniwui faith maleisāsi kajiva, mashokpai maraolākmana. Yang mashokpai maraomana. Chieina hi ani khaniwui Vareli kachihān shitkasang khalei chiwui vang eina rāshok khangasaklāka. Khareli, kala Varivarā hiva awui ot mangā akha sāra jiakha, shāngmeikap kajipa, themmeikap kajipa, o, yaruiwui ngachaili thāntheimeithui kaji, thāda akachangmeithui kaji mipa chi, chithāli makapang maninga. Kha ava chili mayangmana kajina, yang, a lan kayākha lei, a education kayākha kuphaira, a qualification kayākha laa masāthei, a Bible kayākha them kajili mayangmana. Kha wuklungli yanga da hānga, yang, wuklungli khayanga Varivarāna chi. Chieina ara, hili ithumna lesson mati, faith wui maramli mati, ataniwui lesson eina tamkhui khavai chi ithum yangngarumsa. Khareli, Mary eina Joseph hi khamai kasāna, mangakumrangsai. Chikathā circumstance atam chili Varivarāna Mary li rāsamkaphanga. Mary li rāsamkaphanga. Chieina Varivarāna khiwui vang eina Mary li kapangkhuihaokhala jiakha, awuili Varivarāli shitkasang, ningkhamazing, shitkasang khangatar, thāda chi khalei chiwui vang eina Varivarāna ali kapangkhui. Awui circumstance na mungda kapai leisai jilala, shanao chili Varivarāna kapangkhuina da hānga. Chieina ithumla marakhaliva ithumwui mirin shongzali circumstance thāda mungda pailāk kaji atamli Mary wui thāda Varivarāna akha sāngailāk sālala, Varivarāna ithumli, ai, hi da rāphang masālala da yang ngachei vai circumstance chithāda teihāng eina, kha chili ithumna, ithumwui Varivarāli ma da shitsanglaga, Varivarāwui ithumli ningkachāng, Varivarāwui kapangkakhui, yang awui thāda ithumli sāshapra kajiwui kahāng akhawui vang eina kahāng sāsāpai. Kha kasāngkhamei ithum marakhaliva, ithumwui ningkachāng ithumwui masākhangai sāsākha ithum Mary wui thāda ithum accept masārarmana chi, yang. Kha ava, awui circumstance na chiyākha saksālala mayāshap, mayāshap. Khiwuivang khala jiakha Varivarāli, awui faith khaleiwui vang eina Varivarāna ali theiya, chieina ali kapangkhuina da hānga, yang. Awui faithfulness, Varivarāli khangachee, Varivarāli leikashi chiwui vang eina, Varivarāwui ningyāng khaung chi samphangkahai. Chiwui vang eina Varivarāna ali kapangkhuina chi. Then ithumwui circumstance na mamathāsālapai. Varivarāna ithumli kachichāwui mirin athishurda, naoshinaolapai, ithum avāvalapai, khararnaolapai, Varivarāna ithumli chida kahāng atam chitharan ithumna Mary wui thāda, oh, Varivarāna sālu jiakha kaji chi, ithumna chi kahāng khangana khuikasang phāya, yang awui eina chi tamkhuisa. Kakhaneli, ana hāngkahai thili, Varivarāna awui plan chi hithāra kho, na manglāwui nao vailaga hithāra, hithāra da kahāng atam chitharan, completely ana Varivarāli horsanga. Yang, khikhali kong Varivarāli mangakaishilākmana. Firstly va hi, kathāda hithāda sāpairakhala da ngahānkai. Kha kazingrao china hāngvā kajina, a hi hamsanghaowa da hāng yang. She humbly trusts in God. Mary surrendered herself. Cho thākha Varivarāna wui Varivarāna china jiakha da hamsanga china. Chieina humility hi Varivarāna ningchānglāka. Yang, sālu jilala, ai chikathā chi pana sārakhala, pana sāngairakhala, rakli ithum chikathāngvai yang. Chili pana vārakhala, ithumna vāngai apam maningakha, chili pana vārakhala, hikathā ot hi pana sārakhala, chikathā mi chili ina kathāda khararchan vāsārakhala, ali kathāda leishipairakhala, for example yang, chikathā kachungkha ngavaiya. Kha Mary va, Varivarāna awui mirinli saklāk kahai question da leira da hi yang thāda sāngra. Laga ithumna Bible li kahāng da, kashā thāda, only 16 years. Phaning yanglu. Aja nearest li tamda khaleibing hi 16 years zatda khalei mi zangda leila nathumli? Langsārai lapai yang? Langsārai re. Ava 16 years mangna da hāngda. Ngatuilāk eina khalei dala. Maning, ngatuilāk eina khalei da. Thākha, Chithālala awui shitkasang chi Varivarali kayākha chihānkhala chi. Chang Varivara hiva saikora katheina, sākashapana, iwui vang ana phāmeithui kaji theiya kaji. Surrender sāshapda. I phaningvālaga i marar, i maphaningrar kaji chang Mary wui. Thāda chiwui awui, thāda apamli machuk kaji atam chi chang. Sakda leira de. Yang sakda leira de. Kha awui shitkasang khamatar vang eina humble sālaga Varivarali horsang kashap. Thāda shok kashok shok, khikhala i matheimana, yang. I nao, gaharamlila nao khavai yaruili kathāda zatra yangra. Ithumwui society wui alunglila kateokha khikha sāakha gossip laga mina chakshida kahāng ya, ani ngaso zatsai jide. Angayāla anili, ani ngaso zatda theide, for example, yang, o laga, naovai laga, khipāwui naola chang, pa, kharā khipāla, chithāi ji. Thāda chikathā chi, atam chilila leisā papamda leira. Da 16 years sāli na naovai yao kho, da kahāng atam chili, a khi phaningraolei ji, changkhatva yang. Yo, ili mina khi phaningra, i sālaga ngasotnaoli kathāda zangralei, kachungkha bichar sāda leira de. Kha, whatever it may be, whatever circumstance I have to go through, whatever criticism I may get, mina khi hāngna khala matheimana, iva Varivarana kahāng, I'll surrender. Kaji chi ana hāngshap. Yang, chi ana hāngshap. Chi awui faithfulness to God. Khi shokra khala matheisālala, ana Vareli hamsangshap. Ana kakathumali, follow God's plan, not your own. Hina, ithum Christmas, Jishuwui kapharā kaji tharan, Mary mangli focus kasāng kapai sāda ithum hi yang thāda, Mary hi khamazing shanaona, a Vareli shitsanghaoda chikathāna da, chiwui eina Catholic bingnala Mother Mary hili thāda saklāk eina khui jina. Kha, arui lairik hili hāngkahai, Joseph, as a man, yang, khamaida lei, laga, ali, nawui khamkahai pāwui hi, naovai yaora kho, Manglā Katharawui naovaira kho, chithāra kho da, rākahāng atam chitharan chi, ala, ning ngathāhaola yang, ning ngathāhaola, mikumo akha sāda. Chieina ana khi phaning, kaphā mi sāthuihaoda. Kala Mary hila kaphā khamazingva shanao sāhaoda, ngathumda pāngkhavai vang, yarui publicly mamaishing sākhavai vang, ngathumda pānghaokida ana kachungkha ngarānda. Chi mikumowui ningli chi ngarān phalungra, nathumlila, ithumlila sāshokla, mayarnaobingli nathumli shokla, ngarānlākra chi, machukra, second thought akha rālākra jila, Josephlila chi rālāka chi. Yang rālāk kaji de chi, i pānghaora da, kathāda ina mangkumranglaga, iwui ngalāva china naovaira chi kathāda khuira khala, a chi firstly mashitsangranglaga, yang awui own plan semhaoda hi, i chithāhaora da plan semkahai de. Kha, awui mangshong Varivarana theihaoda, awui mangshongli mathingrik eina rāhāngmihaoda, Manglā kazingraona, Joseph, nana khuiki kaji ngalāva hi ning mamonglāklu. Ana vaiki kaji nao chi Manglā Katharawui naona. Yang, a hi okathuili huikhuiki kaji huikhamina. Awui ming Jishu phoklu. Tharlāk eina awui mangshongli rāhāngmikahaiwui thiliva, Joseph hi awui plan chi, ivak hithāhaora kaji kasā chi completely change sālaga, ana Vareli hamsang. Yang ithumna, awui tui chi thāda pāngailāka, yang akshida pāyangsa. Matthew wui Matthew 1 wui, okay, 19 eina pāphoksa. Agahara Joseph mashun mi sāhaoda Maryli makhayak ngasakngaithuda, ngathum sāda ali pānghaora da khangarān sāi. Kha ana hiwui pongli machukda leilakha, yanglu, Prohowui kazingrao akhana awui mangshongli rāhāng, Davidwui naomayara, Joseph, Mary li napreiva sākhavai khuikida mangacheelāklu. Kaja ana vaida khalei chi Manglā Katharawui pangshap einana. Ana naomayara akha pharāra, nana awui ming Jishu phokra. Kala ana miyurli athumwui moreiwui eina huikhuira. Thālāk eina rāshokki kaji katonga chi kazingraona, nao chi chithāra ko sālu da rāhāngmihaowa chi. Raji, Joseph hila Varivarāli shitkasanga kaphā mi mayarnao sāthuihaoda, Manglā Katharana kazingraona kahāng chitharan, ei, chishap. Maningsāsi jiakha, ai chithā, ai chithāranu, iva makhuirar phalungra kaji mi langvāra de okathuili. Mavālākra de yang, iva hi marar phalungra, khayakna phalunghaora, khipāna theikida chithāda shokra kajila, mashokla honthei, mashitsangpaila shokpai kajila, mashokrangthukida yang, kha Joseph Varivarāna chithāra da hāngngai jila, pura shitsanghaowa. Yang, Prohona marānwui khamor eina matuikahai chi ungshung khavai saikora hi rākashokna. Yanglu, mafa kathui shanao akhana nao vaida mayarnao akha pharāra, kala awui ming Emmanuel phokra. Chiwui thili Josephna kapiwui eina ngakarthuilaga, Prohowui zingrao china ali sālu da hāngkhami athishurda Maryli ngakumhaowa. Kayākha mathākhala, kayākha shitkasang khangatara, thāda mayarnao khala songailāk kahai yaronnao lākde. Yang Varivarāna kahāng makakai, Varivarāli shitkasang khangatara yaronnao lāke. Kala chimang maningla kha, apreivana nao chi mapharāranglakha eina tangda ali phasā mangasomana kala nao chiwui aming Jishu phok. Last verse hila saklāk kahai tuide. Ara ana ngakumkahaina ara hi. Ngakumhaira, thāsālala Manglā Katharawui nao vaida leihaokida, ana Varivarāwui tui mayonlaga mamakhao ngasakngailākmana. Yang, chieina ana phasā mangasolākmana da hāngde, nao chi mapharāranglakha eina mangasomana jide. Hi tui chi phan thāda machukser yangla, saklāk kahai tuilākde hi. Yang, mi kachungana masārarmara de. Kha Josephna sāshap. Awui shitkasang kayākha ngatar khala. Avāngarā, yaronnaobing, challenge akha sālāk. Vareli shitkasang, Vareli kachihān, Josephwui eina tamkhuilāk. Kathar chi katharlāk. Varivarāwui chi Varivarāwuilāk. Mikumo chi mikumowuina kaji chi ithum theilaga ring, kharing darkar sālāke, no? Darkar sālāke. Eina atam kasāngkhameili va ithum hi, ithumwui ning eina vai, ithumwui plan mang eina vai ji, arui Josephwui pa chi hailāksālala, ithum shimkhurwui plan la vai, lairik katam kashiwui plan lila vai, shimpan rampanwui plan lila vai, kachichāwui plan la vāser kajina da, kha Varivarāna, ai nawui chi maphāmara, hivak pai sālu. O chipāli makhuila, hipaili khuithu. Chivak pa mavāla, hi kavāna nawui vang phāmeira da, Varivarāna ithumli direction miser. Yang, inspiration hi miwui einala, seihā kasāwui einala, mangshong einala, instinct einala ithumli chitheishonde Varivarāna. Machitheimana kaji maleimana, chitheishon. Ithumnala machuklaga, as, hina phāmeihaoki jide ve, chipa chi maphāki jide ve, kaji ngavāserlākde hi. Kha ithumwui ning pa chili ithumna surrender sākahai chitharan, maphāmana chi theitheilala sālākde. Zatlāke yang ithum hi sālākde. Kha chi kasā chieina kathā, kachot kachāng, kukakhanang, ringkashi sam. Kha masāngailākla Varivarāna sālu kali, first hi masāngailāklala sā chieina, sāmamān, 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 vāmamān. Varivarāwuili vāna ngachonmihaoda, thanmihaoda, ringkaphā chingri kahai chi samphanglāke. Chieina Josephnala Varivarāli, ei, sāra da ali khuikahai chitharan, kayākha trials rālala, kayākha kachot rālala, phungshap khavai Varivarāna ali peace and joy ngarumsangmi da hāng. Kayākha matakhak, ithum Varivarā sāshapa. Awui kahāng khanganāna phāmeithuilāke. Josephna kahāng nganāya, kala chiwui vang eina Awui kala Mary wui Vareli kahāng khanganāwui vang, aniwui sākhangai chila change sākhuilaga, Varewui plan athishurda kasāwui vang eina, huikhami Jishu Khrista hi okathuili rākapailāka. Rākapailāka. Ana Khristali nganaokalaga pharākahaiwui thilila, Bible tui, Israelwui commandment, kala ana theiran, thālāk eina tamchitheina. Thālāk eina tamchitheimina. Kala Jerusalemlila, kum kachida Jerusalem temple lila thanvālaga, chikathāwui zatkhanā chi ana nganuilakha eina Jishu Khristali thālāk eina prepared sāmi da hānga. Kakashunga avāva, kakashunga Vareli shitsanga Joseph, awui mirin chi, awui otsak chi, chiwui manga eina ithum hi aja Christmas khamayon samkaphanglāka. Yang, Christmas chiwui eina khamayon samkaphanglāka. Kapkhamateli, praises God in the uncertainty. Aniwui mirinwui eina, Mary na Manglā Katharawui naona khavai sāvaira, nali Varena ningyāng unga, katonga chi shālaga, a hi mavairanga, mashokrang, thāsālala Vareli masot chigat da hānga ya. Ana Vareli masot kachigat, Bible li Luke li kapikahai chi. Thāda nathum ara pāchingkahaina ithum yang Christmas kharā atamli Bible chi. Latluida pā ungpālu yangra. Yang, thāda khikhala maphaninglākda pāakha, khikhala matheimana Bible li. Yang, kha latluida mathālāk eina Bible chi, Mary wui mirinli na zangyanglaga pāyangra Bible chi. Thākha, kachangkhat chili ithumli blessing samkaphang chili kharāna. Yang, na chithāra kho jilaga, ara masamphangranglakha khipāna masot chigat shapkhala, nathum sārala ji jina. Cho na lairik themlaga na engineer akha sāhaora kho jihaolu. Masāranga jila. Yang, masāranga jila. Aruina na masot chigat shapla jida. Yang, nali na mirin shāngasakra chithāra kho, arui mashānga. Vareli masot chigat shapla. Saklākda yang hi, saklāk kajida yana Mary va, pao chi shālaga, ali Varena kapangkhui kahai, Varewui favor samphang kahai. Kala huikhami Jishu Khristali, awui ali ava sāngasakra kajiwui ringkaphā china mavairangla kahaina. Vare, khikha makhaninga ilila, nana phaninga kaji chi, Vareli hāngphatda. Masot chigat kaji chi. Kachangkhat thāda phaninglaga, hi shitkasang eina maningakha, hina rākhala. Shitkasang maleisi ja sārala, masāralākmara de. Kha Vareli kachangkhat theithei haiva, shitkasang kaji hāngkhalei vang eina. Ava masāranglakhala, mavairanglakhala, Vareli masot chigat kashapla. Ishi ngarā, aja Mary eina Joseph shitkasang chiwui manga eina ithum Christmas ringphālāk eina mayonda leida ara. Ringphālāk eina mayonda leida. Ani khanina Bethlehemli mingchanwui vangda vāphalungra kaji hukum mihaokida, Mary hi nao kapharā atamla rākahaina ji. Thālala vāphalungra jihaokida, garila maleisāmana, khikhala maleisāmana da, kathā chi tonglaga, chiranga kazat chi. Chila machukyangno, thāda yang machukyangno. Ai ningkhānhaosa, i mavārarmara, chotnei, shongfali nao pharāakha kathāokida, mavāluisa, dala shokpailāk jida. Kha aniva chithādala maphaninglāk ji. Vāya jila. Shongfali kayākha chotpharā Mary chi. Nao pharānanai kahai atamli ithum preinao travel sāshapla, masārarmada yang, chotlākda. Jishuna okathuili rāpharāmi. Ithum saikorali huikhami samphang. Mary eina Joseph partly aniwui eina shitkasang eina kharāna chi, iva hāngngai, hāngngailāka. Arui Hebrew naoli pāshok kahai thāda, Vareli ningyāng ungngasaka jiakhava, shitkasang maleiakha, upai malei. Vareva shitkasang mang hina count kasāna. Yang ithumna kayākha matuilapai, kayākha otsak eina thāda kaphā ot sālapai, Vareli ithumna shitkasang chi maleiakha, areimana. Areimana. God honors faith. Shitkasanga mi chili Varivarana khayāshilāka ji. Yang khayāshilāka da hānga. Kala, ithumwui shitkasang hi, i shitsangngai da maleishonla. We have to step out. Yang, ma, Varivarana ili chi sāmira. I sāra, zatra da, zatki kajina. Yang, manganingla. We have to practice our faith. Shitkasang chi ithum practice sāphungra. Marakhaliva kashoi ngavāra, marakhaliva mung katāla ngavāra, kha khikha maleimana. Yang, ungshung shon majimana, sāpai shon majimana, kachot masamphanglākmara kajila maningmana, samphangra. Thālala, Varivarana ithumwui faith chi work out sāngasakngai. Yang, chi sāngasakngai. Chieina hili, 2 Corinthians 13 wui 5. 2 Corinthians 13 wui 5. Nathum shitsangtitda leichingla, kaji nathum khalatta chāng yanglu, kala machukkhuilu. Nathumna chāng khayang chili mangasung kharar maningakha, Khrista nathumwuili leida matheimala? Ithumli ngasunglu jida leida. Ha? Nawui shitkasang chila chāng yanglu jida ithumli. Chāng yanglu jida. Chot kachāng rākha ithum marakhali ithum. We try to escape. We try to avoid it. Ha? Mavāngai jila, masamphangngai jila. Kha Varivarana face it. Yang, sālu jida ithum. Chāngla yanglu jida. Chieina ithum hi shitkasanga Varivarawui naongarā sāda ithum, Varivarana ali ningyāng ngasaka jiakha shitkasang maningla apong maleimana. Faith overcomes the world. The faith of Jesus. Jishuna ithumli mikahai shitkasang chiwui manga eina okathui katonga hi khayui samkaphangda, ithumwui pangshap eina, ithumwui kuingatok eina, ithumwui kaphā kasā eina yuiki kajina. Shitkasang chieina yuiki kajina. Chi mamalailāksa, ishi rāzangkahai Tangkhulnaobing. Varewui mangāli ithum ringphālāka, Khristana rākhamiwui vang eina ithum kayākha ringkaphā mirin ara, awui nao ngasā ngasakkahai, new creation, ara ithum hi born again Christian, ara the old has gone, the new has come. Mi kathar sāda ithum hi ara yang Varewui mangāli, Khristali ngasoda ithum heirs, shimli katserna, kayākha ringphā, hi Khristawui manga eina maningla. Kala hi kathāda shoka, shitkasangwui chiwui manga eina, aja ithum thāda phālāk kahai Christmas khamayon samkaphang. Chieina Christmas khamayon eina ngasoda ina aja Journey of Faith hi Mary eina Joseph wui khararchanwui eina shimeikha iwui theikakhui thāda kasangna ithum shitkasang masuitālākla. Ithumwui circumstance, situation la chotlapai, ringshilapai, makhat mararki sāda theilapai, nurvālāksa. Ya, mangāvak nurvālāksa. Shitkasang chi masuitailākla ithum tamkachida Vareli chānlapa ringkaphā sāsa kaji hi hāngngaila. Ningshilāk haira Vareli sum. Ishi madam li kachungkha ningshira, ana shitkasangwui shongza, shitkasangwui journey, the journey of faith chi hi, shitkasang mibingwui eina witness sāmilaga kasirmi kahai chiwui vang kachungkha ningshi, ithum saikorala chikathā shitkasang leilaga mirin kharinga mi vāvāvang sālāksa kaji chi chāngngaila shuda. Ara ithumna yarui seihā atam hi, Mister Ashang Angkang, Sir Ashang Angkangna ana khuimiranu. Tam mi le. Seihā sārumsa. Ina points khani kathum share sāga. Ningkashi tuila, ishi chairman na hāngngaira. Kasā khipāli ningkashi mi hili saikora zangda, nala ila tonga khamor eina ningkashi khami kaji hi hāngngasakngai kala sharuk khuingasakngai. Tongkhana zingkum haokaphok shimkhur kaikhaliva, haokaphok zingkumwui eina hikathā ringkaphā atam kala khanaowa 2024 wui December thāda phasā kaphā eina, ning khamathing eina, kala kumei mayon kakhui hi samphangra kaji mashitsangsā. Kaikhava ringphāmeikharla expect sāsā. Chungkha discouragement, disappointment samphanglaga ili rāzanghaila leida leira. Thālala kasā Akhavali achiva ningkashi ningarumsei. Achi ishi program haokaphok eina khangarān khamachuk eina haophokta, iram ithum seihā sārāhaina, ungshung ngasakta lei. Vareli ningkashi ningarumsei. Kakhaneli, katamnaobingwui vang seihā kasāli phaningung ngasakngai. Kala katamnaobingla kachungkha leida lei. NERIST wui katamnaobing kaikha exam kapida lei. Kaikhana date 6 li. Kala chiwui thilila ishi educational tour chiwui vang zatkhavai da ngarānda lei. Or hili ichichāwui otpam sālāk leida lei. Office kakābing, school li, naoshinaobingli sheba sāda khaleibing, saikora ithum ichichā ot mangāwui vangla seihā sāsei. Kasā Akhavana lumashanmida, athei khamathei, mai kashi masāphanglāk kaji ithum ot mangā sāvākashap, Varewui sokhami chi saikorawui tungli tāshung kala, hili Christmas ara ithum ichichāwui shimli ungkahai zangra. Ithum mamungmara. Hili zangleora chikumla. 2013 wui eina Christmas akshimang ungfa. Ringphālāka hilila Tangkhulnao kachungkha pamhaida. Family zanglaga marak khaliva amei hornang ini shimang phazang ma Christmas li. Marak khaliva mi khangatei shili Tangkhulnao makhaningliva apazao. Marak khali shimkhur khanili ishi shimli hongna ungpi sanghaoda. Ringphālāka hilila. Kha kashi kazikum khani ishi Tangkhulnao kachungkhala Christmas hili zangrumda, ringphālāk eina mayonkhui. Achikumva kachungkhala unghaora dala hāngda lei. Hili zangki kajibing ringphālāk eina Christmas mayonngarumsei. Shim ungki kajibingla shongzali Kasā Akhavana zangmiranu kala saikorana thei, ringkaphā season kumei, kha Varivara mazangkhami tharanli ithum kasuira kahai, mirin kakatak, kakhanang kakazā samphangngaipai, Varivarawui pāngli leisei ithum chiwui vang seihā sāsei. Khaungkhavā program journey saikorali Kasā Akhava zangmi ngasāranu. Kala khanaowa sāda kachikathāna phasāli maringkaphā leila, kakhanang kakazā leida lei kha chiwui vangla seihā sāsei. Kala kaikhava wuklung ninglila ngasheilāk eina zatda leila, leida leira, kala iwui mirinli breakthrough akha khuirākhangai. Ili addiction leida, iwui khangazan leida, khavāt khaleiwui vang Kasā Akhavana ngachonmishi chang. Kala iwui vang seihā sāmi kapai, sāmikida, kala iwui vang pokhami, pangshap pokhami leishi chi kaji mi leisāra, kachikathā chiwui vangla ithum seihā sāmi. Ithum Vareshirin, Vareshi akha sāda chiwui vangla thangkachidala seihā sāra kha achi hiyākha kakazip alung hili ishi seihā sākhangarum kaji matailāk kahai. Ithum saikora akhon shoklaga seihā sāngarumsei. Lumashan kathei, zingramli khalei Kasā Akhava. Jishu Khristawui ming seihā sā, Jishu ming china ringkaphā. Amen. Khangachang lali, yarui saikorana nganingkāda, khayākshi eina nganingkāda, 366 sāngarumsei kala, khangachang seihā eina ngasoda, phazatwui seihā hi Mister Tuisem Kamkarana, ana sāmiranu. Khaotung phamkong tungli yaonaobing misai. Kashingrak masikhon tampakli rāshungla. Makazingraona laa sai khamathāna pong. pao hāngmiya. Honchingching leisai. Huikhame awunga kapharā hāngmiya. Khanang kasā manglābing ringphāda lāsai. Kazingraona lāsai atungshong Vareli. Tekmateiranu, okthui chingri hairanu. Ithumna ngahānkai masot laa sālaga, kazingram shākharanu ithumwui laakhong. Kazing ngalei kasā Akhava, ithumli leikashiya huikhamiya Proho Jishu Khrista Manglā Kathara, okathui kashi shokta nashiwui leikashi china mungranu. Arunachal Pradesh li, miram ngaleili ima Tangkhulnaobing rā ichichāwui ngatei ngateida thāda rāpam ngarum ngasaklaga aja nawui mangāli huikhamiya Khrista rākapharāwui atam season hi ithum saikorawui rā wuklung sākhamathā sāda nali seihā sākhangarum, phāt sākhangarum, program sākhangarum saikora hi ringphāya, ningshiya, ithumwui masot khami rākakhuimilu. Ngatei ngateida otpamli chipamlaga aja hikathā apam hili commandant la assistant commandant la ithumwui miyurli leingasaklaga hiyākha lumlaolāk eina kasā samkaphang hi inaongarāna culture dance sākahai, Varivarāwui tui pāmikahai saikora hi Proho naming tekmatei khavai ngasāranu. Tamkhuikahai ithum saikorana mirinli akhamang lala Varivara akha phaningkakhui hi aman saklāka. Ithumwui vang chithāda nana tammilu. Zingkum atam kumshok kumzang saikora nawui pāngli leihaoda, Varivara ithumwui mirin zatvāki kaji saikorala nana shirinmilu kho. Nawui lukhamashanwui alungli Varivara nana ngayosangmida, ithumwui mirin nana chipemmilu. Kala Christmas ki vang thāda mikahai saikora hi ithumwui vang aja sokhami ngasāda khuiphungda ithum iwui eina pheikarvak ungda. Aruila program leida khalei saikoralila nana ngayurmilu. Arui program hi kuphaokida aja ithum phanit hiwui, leikashiwui, khokkha kasāwui, khamashit khamanowui phāzat ngarānser haira. Phāzāramuka, Varivara, nana tharmathengmilu. Hi kakhui eina ithum saikorali, phasālila, manglālila, chirchomri kahaiya kashak chang sāngasakmilu kaji hi ithumwui vang huikhamiya kharinga Khrista ming singda masot khami eina masotta seihā sāna. Amen. Meichān eina awopa kali vao. Awopa. Amei Daniel li vang hānra da shokki haowa. Amei Daniel kazā lei chi. Ma isa shaiwo. Kha, amei chānva. Iwui eina lupā shākhang pai khuilaga amei Wurungamli sola shokthuihaowa. Christmas rānganai haira. Nawui tui hilila point akhava zangda leiwo. Mashungda, nawui tui hi. Awo, iva khamashung tuimang khamashung tui mina. Haophokle, haophokle. Ishāva, ishāvā china. Kahor ningchāngna khalungkha, moon sun, star sun, solar sun, torchlight sun, Shabash. Electric sun. Da kateo sāsingmei phokmira dala. Hey, mister, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯗꯨ, ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? Na lanmi maningla? Ya, thot chili ngalānaoli samphangra da, rakhongli khangarā hi mangda leisālapai da ve. Iyai, ithumli thingkar lungkar thansai yalo. Ithumwui organization hi tangwui kala yarwui longnaona da phaningsila. Ithumna kapo chi mi. Mamiakha kaptara. Demand wui directive order mang hāngkakābing chiya. Direct kathi kapoli. Ngathorwui zingra, inali, soda thuingai. Imikna theikha, chitheina sāngai. Hāngkhangai hāngda, leikashi, yechida. Ngayākashida, nali ngarumda, lunglureina, kaso pikhuingai. Amei Jacob, mashir tong da pangai pamli mise. Ari ishi. Shong shong, kakhanang, chara na khampui sā.